¿Sabías que cada vez que cambias de marcha, hay un sistema trabajando en silencio para que todo sea suave y preciso? Este es el embrague, el corazón del cambio de marchas. Sin él, tu moto simplemente no podría moverse bien. Cuando presionas la maneta, los discos del embrague se separan, dejando que el motor siga girando sin mover la rueda. Y cuando las sueltas, se juntan de nuevo y transfieren la potencia. Si alguna vez sientes que tu moto patina, da tirones o le cuesta responder, es posible que tu embrague esté pidiendo ayuda. Entender cómo funciona tu moto te ayuda a cuidarla mejor. Sígueme y aprende a hacerlo como un pro.